Jæja, elskurnar, velkomin aftur í Geimsýruna. Það er ennþá 17. maí, sunnudagur. Það var skemmtilegt að fá hana Selmu Hafsteins til okkar í dag. Hún sagði okkur sögur og já, þetta var athyglisvert myndband sem hún sýndi okkur þarna sem tekið var upp í Hafnarfirðinum í gær. Þannig að ef að þið eruð sem sagt, með eitthvað myndefni eða hafið eitthvað séð sjálf af þessu stóru undarlega flýeldi sem hún sá, látið okkur þá vita. Herru, þið getið semst bara sendt mér skilaboð. Mér langar að fara aðeins í eitt og ég vil taka það fram. Ég hef í mínum 2 bókum málaflokkinn farið gróft yfir hinar og þessar sögur úr trúarritum, testamentunum og öðru sem að mætti auðveldlega heimfæra yfir á UFOs og plasma orbs og svoleiðis. En ég hef ekki hellt mér á fullum þunga í efni eins og þetta Enoch sem að er fornt rit, þetta er svona gyðingarit safn eitthvað sem að hefur verið skrifað eitthvað tíman fyrir Krist, 300 fyrir Krist til 100 fyrir Krist og lungað af þessum handritum fannst í dauðahafsskrollunum fyrir einhverju hálfri öld síðan eða hvernig sem það var. Hún sést ekki hún er ekki hluti af hefðbundri biblíu í dag, allavega ekki í flestum kirkjum, en er ennþá talin sem heilög ritning hjá orthodox kirkjunni í Eþíópíu og eitthvað sem að heitir Tawahedo Church, sem ég veit ekki alveg hvað er. Í The Book of Enoch þá er meðal annars talað The Watchers, eða vaktarana. Þetta eru semst englar sem voru sendir niður af himnum af einhverju guðlegu afli til þess að kenna mönnunum semst nýja hluti. Hvað varðar tækni og annað. Og þessir englar, þeim leist svo vel á guggurnar á jörðinni, þannig að þeir bara sögðu skilið við þjónustu hlutverk sitt og dundruðu gælurnar, ófreskar og þær fæddu börn og þeir hafi verið talað þá sem hina föllu engla eftir það. En sem sagt í The Book of Enoch þá er talað ferðir Enoch himingeiminn, sem sagt, með miklu ljósasjói, eldi og himneskum faratækjum, sem sagt bara lýsingar á furðulegum fyrirbærum á himni og þegar að þessir englar sem sagt blandast mönnunum þá sem sagt voru afkvæmin sem að komu undan þessu samneyti sem sagt svo kallar Nephilim eða risar. Sem sagt, þetta eru blendingar af í rauninni, ég segi innans vega englum og manna, eða kvenna, basically. Sem sagt, manna kvenna. Og þetta er í hefðbundri kristinfræði, eða svona gyðinglegri kristinfræði er litið á þetta sem sagt, þetta er táknrænn og trúarlegur texti, með svona apocalyptic sýn á hlutunum og svona spádómsteksti. En það er náttúrulega engar sögulegar sannanir þannig fyrir því að The Book of Enoch lýsir raunverulegum svona UFO tilfellum eða geimverum, NHI eða non-human intelligence en það er margt svona sem að geti mögulega bent til þess og þessu tengt þá hefur hún Anna Paulina Luna sem að er sem sagt sitjandi þingkona sem sagt innan bandaríska þingsins og leiðir þetta UFO Task Force í Bandaríkjunum er sem sagt aðal sprautan í þessu. Hún sem sagt hefur séð svona ljósmyndir og vídeó sem að náttúrulega bara er verið að gera opinber núna sem að hún segir að séu bara by far alls ekki sköpuð. Þetta eru hlutir sem ekki eru búnir til af mönnum og ekki á jörðinni. Og hún hefur sem sagt opinberlega í viðtölum út frá samtölum sem hún hefur átt við svona whistleblowers sem að
hafa haft beina afskipti af þessari tækni og þessum verum að þetta, sko, við þurfum að fara að hugsa geimverur, því hún eiginlega talar ekki þetta sem aliens, hún notar ekki það hugtak, hún búin að fara með þetta á annars svið, hún kallar þetta interdimensional beings sem að svona millivíddar verur og þetta einmitt tilfinningin sem að ég hef haft lengi að við erum að horfa á UFO-málaflokki núna verða skrýtnari og skrýtnari og skrýtnari og hún sem sagt hefur verið að tala mikið The Book of Enoch og meðal annars í viðtöli hjá Joe Rogan þar sem að hún bara lagði mikla áherslu á þetta, hún hefur sem sagt lesið þessa bók margoft og hún sem sagt hún segir þeim sem hlusta og horfa sem sagt mæli með að lesa þessa bók en í sem sagt Book of Enoch það sem sagt lýsir 200 englaverum sem sagt þessir englar sem stigu niður til jarðar tóku sér mannlegar eiginkonur og færðu mannkyni forboðna þekkingu á svæði stjörnufræði, málmvinnslu og hernaði og hún vill meina, hún Anna Paulina Luna, hún hafi verið vítandi klippt úr Vesturbiblíunni. Hún segir eitt hérna svolítið áhugavert sem að ég ætla að reyna að finna hérna fyrir ykkur. Má ég sjá, hvar var þetta? Where was this? Þetta var, ég finn þetta nú ekki, en það sem að hún í rauninni segir, það að þegar að uppljóstrarar eru beðnir að sverja sem sagt eið að segja sannleikann þegar þeir stíga frammi fyrir þessum þingnefndum, þá sverja þeir þess eið að segja sannleikann og leggja aðra höndina á biblíu og biblíurnar sem að þeir leggja höndina á innihalda einnig The Book of Enoch sem að ansi dularfullt og og eins og ég segi, þú veist, óhefðbundið og hún sem sagt hefur talað þetta en þetta svona, mér langar svona aðeins að kannski grýta þessu að ykkur, þið eru náttúrulega kannski bara með betri þekkingu á þessu en ég hef ekki sett mig almennilega inn í þetta en þetta hefur með eitthvað fornt uppgjör að gera eðlilega og eitthvað apokalyptik eitthvað flóð, hvort sem að ræða syndaflóð eða bara einfalt reset á því sem að hafði farið úrskeiðis þegar eftir að englarnir höfðu verið sendir hérna niður og þeir höfðu sem sagt ekki, og ég segi englarnir innan sviga, höfðu sem sagt ekki sem sagt efnt skyldu sínar heldur sem sagt einhvern veginn hlaupið á gönur losta og langana. En þetta nefnilega máli, krakkar. Ég var að fá skilaboð hérna frá einni konu sem með sína sögu í nýju bókinni UFO 202, sem sagt mjög ítarleg frásögn, orbs fyrir utan glugga hjá henni, þar sem að hún stígur svo út fyrir húsið sitt og að fara að taka myndir og hún lappar inn í eins og aðra tímalínu. Allt í einu fólk í víkingarklæðnaði og fatnaði sem sagt á vappi í kringum hana og hún sem sagt sagði mér þessa sögu hérna þegar ég var að skrifa þessa bók sem by the way bara að koma út núna í lok sumars en svo var hún að senda mér áðan sem sagt ljósmyndir og myndbönd af þessum orbs á himnum sem að hún sá, tímasetningu og annað og kannski ekki neitt sem ég hef ekki séð áður og ég hef séð sem sagt myndir og frá Íslandi af mjög skýrum plasmahnöttum eða því sem ég vil kalla ljósverur sem eru búin að taka á sig eitthvað form því að plasma til dæmis, þetta fjórða form efnis, þetta ekki fljótandi, þetta ekki fast, þetta ekki gastegund í hefðbundnum skilning, heldur þetta eitthvað allt annað og plasma getur tekið á sig það getur verið óræðukennt, það getur líka tekið á sig form og sýnt af sér hegðun, ef svo má kalla, sem virðist meðvituð eða sem sagt hegðun sem virðist útfærð með einhvern ásetning eða vilja. Þannig stórfurðulegt, krakkar. Þannig við erum þarna komin í einhvern veginn bara, ok, hvernig á ég að díla við henni í UFO-málaflokk og þessar geimverur,
Því ég alltaf að hugsa þetta út frá einhvern veginn mínum mannlegu forsendum og mínum hugmyndum en við erum kannski bara ekki kannski, bara mjög líklega að horfa í augu við þurfum að horfast í augu við þá staðreynd að málaflokkurinn einmitt svo skrítinn og hann vafinn svo mikilli dulúð og þarna koma einmitt þessi fornu textar inn eins og mögulega í þessu samhengi The Book of Enoch því að fram að þessu þá maður alltaf lesið þessa biblíusögur og hugsa bara þetta nú meiri dæmisagan en hvað ef að við erum að tala þarna raunverulega sögu sem átti sér stað það sem að englar raunverulega í bókstaflegum skilningi og ég segi einu svega englar stíga hérna til jarðar í ljóslíkömum sem eru fyrir þeim ákveðin faratæki fyrir þessar sálir til þess að taka sér einhvers konar birtingamynd hérna og koma hérna inn í hennin efnisheim. Þetta eru englar, sálir sem að í þessu tilfelli ákveða svo að staldra við og dundra þessa gellur og það verða bara einhverjir risar til í kjölfarið. Og þetta bara aðgerð sem að mistókst svo hrapalega að syndaflóðið var sett af stað. Hvað veit ég? En allavega, við erum að fara inn í nýja viku núna og við bíðum spennt eftir næsta droppi. Eitt í lokin, við erum að binda vonir við það að fyrir, veit ekki hvenær, fyrir einhverju síðan, þá rís upp úr hafi rétt fyrir utan kjarnorkuver, þetta semst svæði í umsjá orkumálaráðuneytis Bandaríkjanna sem í rauninni hefur með kjarnorkuvopnin að gera og sem sagt að sögnu uppljóstrara stóran hluta þessu UFO stöffi, þessu reverse engineering dóti en á hafi úti fyrir utan eitt svona kjarnorkuver þá rís upp úr hafinu gigantisk stór bara eins og þríhliða píramidi hann rís upp úr hafinu tekur sér svona snúning 90 gráður og fer yfir svæðið kjarnorkuvers svæðið og þar bara í lágri hæð í 10 klukkutíma og myndefnið sem á að vera til af þessu fyrirbæri víst alveg gríðalegt og það sem sagt þetta eru sögusagnir og það eru einstaklingar sem að segjast hafa verið vitni að þessu en það einhverjar vonir bundnar við það að þetta myndefni sé á leiðinni annaðhvort í næsta droppi eða mögulega enn lengra. Ég held að sem sagt, þessu verður lekið í okkur bara svona svolítið eins og dropað. Þessu verður dropað í okkur hægt og rólega til þess að einhvern veginn að forrita viðhorfin okkar til þessa málaflokks bara svona í einhvers konar lífrænum vexti hægt og rólega í staðans að koma með eitthvað svona sjokkeffekt. Þetta ákveðin aðferðafræði sem er beitt til þess að einhvern veginn að aðlaga málaflokkin betur að mennskri samfélagsvitund ef svo má segja og ég vil ítreka hverjar sem forsendurnar eru það hef ég ekki hugmyndum. Ég náttúrulega fullur efahyggju og mér hefist alltaf verið að skýta líkt af öllu það hefur komið með langt en stundum kemst ég að því að ég bara hafði rangt fyrir mér og ég var ekki að hlusta á innsæði mitt heldur mögulega eitthvað óuppgert tráma sem snýr að því að ég treysti aldrei yfirvaldi. Herðum, fylgið UFO 101 á TikTok, UFO 101 Gamesýran, YouTube, Þvottahúsið, Gamesýran, málaflokkurinn skrítinn, vafinn dulúð, mögulega svo skrítinn og andlegur að við höfum aldrei heyrt annað eins. Þar til næst segi ég Namaste.